Martis binticuatru de mese de ladàmini duamiladexeseti, beni benius a Noas in Curtzu. Alloddu is novas de oi. Inghitzaus cun sa polìtica, est acabendi sa fase congressuale in su Sulcis de su Partidu Democràticu chi at portau a su rinnovu de is dirigentis. Is segretàrius de is cìrculus funt, in Sant'Anna Arresi Luigi Farci, in Bidda Massarja Nicola Bianchini, in Carloforti Pierangelo Rombi, in Domunoas Daniele Luxi, Carbònia, Alberto Straulu, Cortoghiana, Cinzia Firinu, in Frùmini Magiori Bugerru, Francesco Carta, in Igrèsias Federico Sias, in Bacuavis Alessio Tidu, in Bindua, Franca Cadeddu, in Gonnesa, Loris Cocco, is segretàrius citadinus funt po Carbònia, Fàbiu Desogus, po Igrèsias, Ubaldo Scanu. Ùnicu candidau a sa segreteria provinciali in su benidori cungressu provinciali est Daniele Reginali. Carbònia funt tzerriaus inquilini morosi incolpevoli e funt cussus chi tenendi unu cuntratu de afitu ant arriciu su sfratu in custu duamiladexeseti. Po issus lompit s'agiudu de s'amministratzioni comunali chi at publicau su bandu po is contributus. Po podi otenni su contributu depit essi chene curpa e duncas amostai sa ridusidura de su trinta po centu de su rèditu familiari po licentziamentu, Ridusidura de s'oràriu de su traballu, cassa integratzioni ordinària o straordinària, cuntratu a cuntratu a tèrmine non rinnovau, acabu o ridusidura de s'atividadi de lìberu professionista o de impresa, maladia, infortùniu o morti de unu de is componentis de abui ndi 'enit sa ridusidura manna de su rèditu familiari, ma fintzas sa necessidadi de impreai bona parti de su rèditu po spesas mèdicas e assistentzialis. Is preguntas ant a depi essi presentadas a su Protocollo Generali de su Comunu de Carbònia intru de su dexi de Donniassantu duamiladexeseti po is incuilinus chi ant arriciu su sfratu a intru de su cuindixi de mese de ladàmini passau A intru invecis de su binti de gennàrgiu duamiladexiotu po is incuilinus chi ant tentu su sfratu a intru de su trintunu de mese idas duamiladexeseti. Carbònia po sa festa de sa mata duamiladexeseti, domingu dexenoi de Donniassantu, at essi prantadas matas noas fraighendi spàtzius birdis e padentis urbanus. E custa est sa punna de s'eventu aparixau de su Comunu tzerriau Per fare il futuro Ci vuole un albero. S'Amministratzioni Comunali de Carbònia cumbidat totu is citadinus, is assòtzius, is studentis e is vivaistas a partecipai. S'initziativa est in lìnia cun is programas ambientalis de is Natzionis Unias e de sa FAO. Is citadinus chi bolint pigai parti a s'initziativa ant a podi cunfirmai sa presèntzia tzerriendi in Comunu. Santadi, s'interru de is mortus, Est sempri stetia acapiau a sa spiritualidadi de is populus. In is tumbas ddi est su contu de su chi sa genti creit e cussu chi s'at a circai in sa manifestatzioni aparixada de sa cooperativa Semata in Pani Loriga martis trintunu de mese ladàmini chi 'enit. Contus de s'edadi neolitica a s'edadi punica. In s'atobiu ddi est a is seti de merì sa bisita ghidada a tema A is noi de noti, aperitivu e mùsica cun i Golasecca in cuncertu. S'organizatzioni pregontat de si presentai bistius a màschera, una pilla po su scuriu e, chene scaresci, sa prenotatzioni. Musei, is citadinus, is artigianus, is commerciantis e totu is esposidoris interessaus a sa manifestatzioni autunale chi s'at a fai in Musei su dexiotu de Donniassantu chi 'enit, Chi boint agiudai podint presentai progetus po sa rassigna. Po informus si podit pregontai a s'assessore a su spetàculu Fabrizio Deidda o deretura a s'Ufìciu Cultura. E custa fiat s'ùrtima noa, bosatrus gràtzias de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Coranta, chi si fait prexeri si torraus a atobiai crasi. Adiosu.